Evet arkadaşlar, ben bugün kendime yeni bir kedi aldım. Onu besleyeceğim. Çok tatlı bir kedi. Bu kediyi kendime aldım, besleyeceğim. Ona mama alacağım, yaş mama alacağım, kuru mama alacağım, kum alacağım. Ondan sonra onunla oyun oynayacağım. Dur, şimdi seninle bir oynayacağım. Uslu ol. Eğer sen bunu yakalarsan sana istediğim mamayı alırım. Tamam mı? Ben kuru mamayla yaşamamı istiyorum. Tamam. Arkadaşlar, benim kedi şarkı söylemeyi de biliyor. Şarkı söyle. Evet. Şarkı söyle. Havada mikro, havada mikro, havada mikro, miyav miyav. Havada mikro, havada mikro, havada mikro, miyav miyav. Havada mikro, havada mikro, havada mikro, miyav miyav. Şimdi gel oyun oynayalım seninle kedi. Hazır mısın? Bunu yakalarsan sana mama atacağım. Hadi. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Kuyruğunu salla, kedi gibi ol. Heh. Ya bizim bu kedimiz sanki biraz yaramaz duruyor ama dinler mi bu bizi? Dinler. Yakalayamaz ki. Çok hareketli bu ya. Hiç durmuyor yerinde. Bak. Eyvah, tırnaklarıyla o her yeri tırmalar şimdi. Yavru mu bu? Evet. Yavruysa bir şey olmaz o zaman. Eyvah, benim başım döndü. Bu ne kadar dönüyor bu kedi böyle? Aha. Yakaladı. Yakaladı. Şimdi yaş mamayı hak etti o zaman. Tamam kedi, gel, sana ödülünü vereceğim. Yaş mamayla kuru mama. Evet. Madem sen kazandın, sana gidip ödülünü getireyim. Şimdi çocuklar, kediyi biraz sinirlendirelim. Ona şaka yapacağım. Ona tatlı götüreceğim. Bakalım onun tepkisi nasıl olacak. O mama bekliyor ama ben ona tatlı vereceğim. Evet seni tatlı kedi. Bak, gel mama ye, gel. Dur, Gel ben pis. vereceğim ona. Kedi. Sen mi vereceksin? Tamam. Hadi ye bakalım, yiyecek misin mamanı? Kokluyor. Kokusuna bakıyor. Eyvah. Ne oldu? Sinirlendi. Tırmalama, ne oldu? Niye sinirlendi bu bana? Bu niye böyle yaptı ya? Kediler tatlı şeyler yemez. Git ona mama getir. Benim kedim çok sinirlendi bak. Tamam ya, sinirlenme. Ben şimdi bunu değiştirip geliyorum. Tamam mı? Tamam, bir daha yapmayacağım. Eyvah, her yerimi tırmaladı. Neyse, gidip ona değiştireyim. Onun yerine mamasını alalım. Bakın, bu da onun maması, üstelik patili hem de. Bakayım bunu beğenecek mi? Gidiyoruz. Şimdi bu sefer şaka yok. Bu sefer senin sevdiğin mamadan getireceğim. Umarım bu sefer beni tırmalamazsın. Hala izi duruyor. Dur bakayım kedi, bu nasıl bir mama? Aa, Hem de patili. patili mama. Kokluyor. Bunu da kokluyor. Bunu tadını seviyor. Ye. Ay dikkat et, seni elini ısırmasın bu. Ben onun sahibiyim. Arkadaşlar, benim kedimin adı Zi. Zi. He. Zi çok Zi. yaramaz. Baksana. Buramı tırmaladı benim. İyi yaptı. Çünkü sen ona güzel yemek getirmedin. Ama ben ona trollemiştim. Şaka yapmıştım sadece. Ya bu duymuyor bu kedi. Dur. Eyvah, bu kadar küçükken bu kadar yediğine göre o zaman biz onu hiç doyuramayız. Kakan geldiği zaman sakın halılara, kanepeye kakanı yapma. Sakın. Git kumda yap, tamam. Yoksa seni bu evden atarım. Ha. Kakan geliyorsa git yap bakayım kakanı. Hadi git bakalım. Gelmiyorsun. Git kutuda yap. Geliyor galiba. Gidiyor kedimiz. Bak, kumda kakasını yapıyor. Çok akıllı bir kedi. Eyvah, bir de toprağa da kazıyor. Toprağı da eşledi. Evet. Beni bir onu Şimdi görsün kapatıyor nasıl bak. kızacak. Kapatacak mı şimdi? Kapat. Aa, geliyor mu? Aferin sana. Bu çok akıllı bir kedi. Ben bunu çok sevdim. Bence biz buna bakalım evde. Bunu besleyebiliriz. Tabii. Bu çok uslu. Çok hoş. Evet. Ama çok yiyor. Bunu nasıl doyuracağız biz? Bir sürü mama alarak. Bir sürü mama alacağız sana. Ama böyle tombul oldu mu tam sıkmalık olursun bu sefer. Sen bitirdin bunu. Ben sana yenisini doldurayım mı mama? Hayır ben dedim sadece mama alacağım. Kendin mi mama alacaksın? Nasıl kendin mama alacaksın? Alamazsın ki sen kendin. Alacağım. Allah'ım ya. Eyvah. Ne yapıyor bu şapşik kedi? Nereye gidiyor? Bakayım orada bir mama var mıymış? Bakayım. Yok. Oo. Ne yapıyor bu Bak, ya? yaramazlık yapıyor bu kedi ya. Yok yaramazlık değil. Mama mı arıyorsun? Miyav. Miyav. Allah'ım ya. Gitmişsin. Bu kedi nasıl çıkacak buradan?
Şimdi buraya girdi. Bunu çıkaramazsam ne yapacağım ya? Sahibi de gitti. Ah! Sen nasıl oraya girdin? Mama burada aranır mı? Ay tamam sakin ol. Şimdi camı kıracaksın bekle. Çağıracağım hemen sahibini. Sahip. Ne oldu? Senin kedin burada mahsur kaldı. Çıkaramadık mama için buraya girmiş şapşik ya. Oo, kıyamam ben kedime. Gel. Kediciğim. Ben bakayım. Oldu sana. Ben bakayım burada mama var mıymış diye baktım. Yokmuş ve burada mahsur kaldım. Ama bu Ha. çok şapşik ya. Dolabın içinde mama ne arasın? Sen otur ben sana süt getiririm. Tamam. Evet. Süt getir. Sahibin sana süt getirsin süt iç. Hem sen daha güçlü olursun biliyor musun? Bir dahakine mama istediğin zaman bizim yanımıza gel. Tek başına bir yerlere girme yoksa böyle mahsur kalırsın tamam mı? Seni sevebilir miyim? Tırmalama ama bak. Seni tatlı şey. Bak bana. Kafamdansa. Kafandan mı seveyim? Tamam. Oo, tüyleri çok güzel bunun. Çok uslu bir kedi. Ben seni çok sevdim biliyor musun? Sen bizim evde hep kal olur mu? Peki sen de bizi sevdin mi? Yaşasın. Çok tatlı bir kedi. Gözleri de çok güzel. Bakın gözleri de Ela. Çok tatlı. Şimdi sahibi ona süt getirecek. Hiç ama tabak. Senin sahibin getirecek uslu uslu. Bu şu an acıktı ya durmuyor. Hah, sahibi geldi. Gel. Gel sana süt getirdim. Gel. Bak Atla, acıkmış. Kanapeye atla. Atla. Hop. Ne kadar da acıkmış gördünüz mü? Hemen nasıl sahibinin ayağına doğru koştu Dikkatlice hemen iç. yanına attı kendini. Dikkatlice iç, kedi gibi iç. Of böyle sana. Ah bu İçiyor. kedi çok tatlı ama. İçiyor hem de nasıl içiyor? Bakayım. Çok susamış ve çok Arkadaşlar acıkmış. bakın, kedi gibi içiyor. Bak diline bakın. Evet. Evde küçük bir kedi besliyoruz. Tamam. Afiyet olsun. Güzel mi? Tamam. Tamam. Sen hep böyle süt içersen, mamanı içersen çok tatlı bir kedi olur, büyürsün. Biliyor musun? Evet kedim. Keyfin yerinde mi? Arkadaşlar yeni kedimi beğendiniz mi? Çok tatlı. Hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.